Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó. Edde hottú Arakan óite cúru gorí fura Borma mulukor maze asé lorai óinjolon. Ar edde hottú Min Aung Hlaing ottú asé bút gora forer. Ella Min Aung Hlaing e de asé, yar age de asé, bútor tarik hobbar diyóre lari félaiye, larair sobob dehái dehái. Ya bosóror ahéri mac aiyér, moissé December. Te yián gorí no farer hísabe, hámaká December ot bút gora forer. Buzón né? Te mui zennán icára diyum, yiánor maze bútor mutallek likí de. Min Aung Hlaing e bút goredde, bútor mutallek beci lamba likí ere. Eddur lamba tuáñttú zari, tuáñttú forir. Onorare baiththá gorí ere dui hotá buzái di. Min Aung Hlaing e bút goredde, bútor mutallek kissú buzí fariba. Óile cúrur maze yián buzái dibar agottú onorare dui hotá hoi, kena cúndor gorí buzí fariba. Razar bút goitté, razar bút, hás gorí. Razar bút honó decór maze ódde óile, kúla zamakar torfóttu komicon goilté diya foré, komicon zai goli bút ibá ki sóiyi bábe gorér, náki de asé pawar estemal goríyore, pablikore mojbur goríyore íte bút lor, bola zori. Inore cek goríbolla kúla zamakar torfóttu komicon goilté diya foré. Te kúla zamakar order di Min Aung Hlaing e no mane. No mane hísabe kúla zamakar torfóttu order komicon dibolla no fare. Tóile kúla zamakar komiconor bodolar maze Min Aung Hlaing e hare goilté diya fare na? Funile añciba. Kombodia de Vietnam. Buijjó né? Kombodia de Vietnamor torfóttu komicon goille de bútore só goríbolla. Ó kúla zamakar komicon hísabe. Há, hoódde. Kombodia de Vietnam hí Borma Min Aung Hlaing or zehor bútore yá saiyó. Mane buzón né? Ítara diyan decóttu kúla zamakar komiconor bodolar maze ítarare goilté diye de hoódde. Kiyólla ítara Min Aung Hlaing or zehor bútore saiyé. Dhake Thailand asé de, Thailand o no za. Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapore. Ítara yó no za. Japan de Dokkin Korea yó no za. Hotá buzón né? Tóile giyé de ere bútore e hoóidde na. Kombodia, Vietnam, Kazakhstan hoóde ekkán musolmanor dec mala, yáni Kazakhstan, Nicaragua, China, India. Buzón né? E dec ín na. Aró diyan ekkán nam loi falla. Russian bloc ziín asé ín eriya. Ítara giyé diya. Hotá buzón né? Ere bútore powerful dec. Asiattu India giyé diri. Enti China giyé diri. Ar ín ekkán no za powerful Indiar dec, buzón né? Enti Japan o no za. Malaysia, Indonesia no za, Dokkin Korea no za, buzón né? U dec, nam dóijje de hokkán giyé diya. Belarus hoóde ekkán dec, Russiar giya maze ítara giyé. Belarus ottu giyé, Kazakhstan ottu giyé. Buzón né? Bade no za de ere, ebbare edin ano né, Brunei, Brunei. Brunei ebbe Min Aung Hlaing loi zaiyóre ebbare agreement gorí ail de, sodori laini, technology den laini. Brunei udda no za. Boro maze, ibar maze buzón né, Brunei torfóttu komicon no za. Toi Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Buzón né? Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Bútor komicon ere no za. Buzón né? Te aró nizottú lege de. Bút ibá de asé, hoóde dehá zadde, nizottú lege de riya. Min Aung Hlaing e zenna bút gorer, ibá hoóde dehá zadde pablikottu bút dibar interest nai. Pablikottu bút dibar de asé interest nai, mani bút dibar issa nai. Hoóde beci hom maincé bút dedde endilla dehá zar. Nizottú lege de riya. Yián óilde main hotá ya. Dec ziín giyé hoór inde bekkún Min Aung Hlaing or under e na. Ei zenne Min Aung Hlaing ore support gorí de dec udda no zawa, hodún. Kiyólla bút ibá sóiyi no óibo de ítara hoi fare. Kúla zamakar no manibo. No manile yó Min Aung Hlaing e de asé, e dec ziín giyé ítarar diyóre bút ibáre de asé kobul goráibolla. Min Aung Hlaing or issa óiye de. Te ar to nizottú kúlasa lage de. Bút gorédde ibá de asé, dehá zadde pablikor issa mozin no de tolla beci hom maincé bút dedde dehá zar. Zene en hoiré likí diriye. Te agami bútor result asé January maze neelaibo. Te ere hoi fariba. Te añáttu buzá zadde Min Aung Hlaing e de asé, 7 5 14 hoiyóre ki hoó de, ar Rohingya zobane bozon hoó de. 7 5 13 ne hoiyóre ki hoó de. Éilla gorí ore, de asé golotore sói thoraiyóre, Raciare de, Cinare, Indiyare tiya gorai di, bút gorí de, golot solot bút gorí, ime online fai diya. En hoiyó fán ladde. Kiyólla eçe hono Amerikar torfóttu mani nái, Bortaniyar torfóttu nái, kúla damakar torfóttu eçe hono komicon nái. Buzón niya? Tumi online or mone zendilla hoó, taran tare manúic tiya gorai diyóre, ime online fai diya, en hoiyó fán ladde. Toi ín hono sóiyi bút no óibo. Tar mon manire de, tar under e manúic loi bekkún media, fedia goitte di diyo, no to military under e media. Toi media, military under e media, zendilla hoór endilla fúna za de. Baror media Google de no de. Bekkún no de military hókumotor under e media ókkol goille. Ar dec zin goille di no de. Borma hókumotore support gore de, modot gore de, sot gore de, endilla dec ókkol. Toi bút ibá sóiyi óibo de dehá no zar, lekin andaze buzá zar de sóiyi no óileyo, golotore sóiyi thoraiyóre miyolai de asé, óde power tara tara rakíbo de, endilla halot dehá zar, buzón né? Toi cúkuriya báiyain, zara Burmese fori zano, eçe fori saile de asé aró detail buzi fariba, eçe beci hotá táke, ar baiththá baiththá gorí onore buzá bangor hoi dibo. Toi yián to ekkán hóbor zendilla mui icára diyum, breaking news hoiyóre publish goijjé, Uottí Gaunzing hoó de headline or maze leké de, Ngapli hoó de ekkán cóor. Ngapli hoilé Tandui elakar maze, Rohingya zubanot hoilé Sanda. Sanda elakar Ngapli cóoror elakar Lingta hoó de ekkán fara. Ngapli hoilé bura buri maincé siniba. Rohingya zobanar maze Maungdaw Bosti zongottú de asé Rohingyar fuain ó nil alagari training dibálla. Ngapli Cuiwadong hoiyóre ekkán zagar nam. Ngapli cóoror Cuiwadong hoó de ekkán zaga. Zara giyé tará kiyal, sinibo. Sanda maze eri. Ei Ngapli cóoror elaka Lingta hoó de ekkán fara bóle. Yiánor maze military hókumote de asé hawai hamla gorí bum maze de eçe. Iyóta hoó de decóitta public manúic bóle tin zonottún aró hom no óibo moijjé. Só zon gáil óiye, en hoiyóre Gaunzing hoó de headline maze lekké. Nicottú leké de tarík óilde 29 tarík Disembor 2025. Nicottú leké de Arkanor Tandui Miyo hoó de Sanda cóoror elakar, Ngapli hoó de Ngapli cóoror elakar, Lingta hoó de ekkán fara. Yiánor maze military hókumote de asé aijja Disemboror 29 taríkor din raitor 8 baze de tunor maze hawai hamla goijjé. Hawai hamla goríyore de asé duwá bom maijjé bóle, duwá bom, ín uggúa bom, 500 pound ola bom. Buijjó né? 500 pound ola bom duwá maijjé, en hoiyóre e elakar decóitta maincé midiyare hoiyé en hoór. Yián icóttu leké de military hókumote de asé zin bom maijjé, bom hín bóle uggúa zai foijjé de hoçé borofor factory dháke. Hé elakar, hé farar borofor factory dháke zaiyóre uggúa foijjé, ar uggúa borofor factoryr fosín dhákottu zaiyóre foijjé. En fuçonor zoriya public manúic tin zonottún aró, mane tin zon mara giyé, só zon gáil óiye en hoiyóre, eriyar maincé hoiyé en hoó de eriya. Te nicóttu leké de zodi honikattu hóbor teis fúnte mone hoilé, mukammal hóbor fúnte mone hoilé, eçe link di diyan to gólile, onora eçe góli saile fúni fariba, buzi fariba, en hoó de eriya. Te buzá zadde de asé, Sanda elakar maze yó military hókumote de asé, hawai hamla ókkol goijjé. Te ehón fura Arkanor maze military hókumote de asé, ek dhákottu bút gorér, ar dhákottu de asé hawai hamla gorí gorí de bom marer din de asé, cóñço cóñço bom no. 500 pound ola bom marer de. Ín uggúa maille de asé gura elaka zoli zagói. Eilla bom marer de. Ar dhákottu bút gorér military. Bút gorér de eçe ki fura Arkanot gorí farer né? Mog bagi ókkole kobza goijjé de 14 wan cóoror maze hono bút gorí no farer. Aikkáf, Kepuru, Maung hoó de ekkán cóor, e tinnán cóor baki asé military hókumotor tole. E tinnán cóor maze gorér de eriya. Arekkán hóbor maze uçí aiccé eçe, yiánor maze de asé, Aikkáfor maze bút goijjé de eçe, ó Goruda Dujja Moinga de asé, hoçé giyé goi tar party. Yakain Uson party de asé, gaon saon, Moinga eçe bút ziti no fare Aikkáfot. Buzón né? Yián arekkán hóbor hotá hoiddé. De ar uggúa ziba Shanghai committee party accíl, ítiyo ziti no fare. Buzón né? En hoiyóre de asé, hóbor ekkán mui uçí aiccé. Yar dhákottu military hókumote bút gorér na, dhákottu de asé endilla 500 pound ola bom ókkol marer de eriya. Er zin Rohingya ókkol asé, tará lla dua goijjó basi ókkol. Tará Allah hefazot gore, fán kalla military maille yó Rohingya more de. Ei Mog bagi maille Rohingya mare dibo, saáiza tiki tiki mare dibo. Allah hefazot gorouk, ami kúnke dua gori fari. Cúkran, assalamu alaikum.